Чӑваш Енре халӑхран ҫӳп-ҫап пуҫтарассине йӗркеленӗ. Анчах ку енӗпе ӗҫ тата та чылай-ха. Халӗ ӑна уйрӑммӑн пуҫтарса тирпейлеме пуҫламалла. Ҫӗнӗ Шупашкарти полигонра тепӗр хут усӑ курма уйӑрнӑ ҫӳп-ҫапӑн 3 процентне ҫеҫ тирпейлеҫҫӗ. Ыттине ют регионсене илсе каяҫҫӗ. Ҫак ӗҫе йӗркелеме экотехнопарк тумалла. Ун валли 1 миллиард ҫурӑ тенкӗ укҫа кирлӗ. Экологи лару-тӑрӑвне лайӑхлатмалли майсене республика правительстви пӑхса тухрӗ. Юханшывсем ытларах чухне ҫул ҫинчен ҫумӑр шыв юхса тухнипе тата ҫынсем усӑ курнӑ шыва пула вараланаҫҫӗ. Паян республикӑра шыв тасатмалли 99 хатӗр, ҫурри ытла кивелнӗ. Атӑла сыватасси регион проекчӗпе килӗшӳллӗн ку экологи наци проекчӗн пӗр пайӗ. Шупашкарта, Вӑрнарта, Етӗрнере тата Шурӑ чулсем санаторире тасатмалли хатӗрсем тума е ҫӗнетме палӑртнӑ. Ку ӗҫ 1 миллиард та 800 миллион тенкӗ кайса лармалла. Ҫапла майпа Атӑла юхса тухакан хура шыв виҫӗ хут чакмалла. Ӗҫсем кунпа вӗҫленмӗҫ-ха. Сӗнтӗрвӑрри, Элӗк, Вӑрмар районӗсенче те тасатмалли хатӗрсем кивелнӗ. Халӗ ҫак муниципалитетсенче хутсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Юханшыв хӑй те пӑхса тасатса тӑмасан ҫынсене шар кӑтартма пултарать. Пӑрачкав районӗнче акӑ Сӑр ҫуртсем патнех ҫывхарать. Ҫитес вӑхӑтра кунта ҫырана ҫирӗплетмелле. Шыв объекчӗсене республикӑра ҫителӗклӗ тӗпчеменнине те палӑртрӗҫ ларура. Ҫитес ҫулсенче ҫуркунне тата ҫумӑрсем вӑхӑтӗнче шыв айне пулакан ялсене палӑртса инкекрен сирме тӗллев лартнӑ. Кашни ҫул республикӑра 3 тонна ытла йывӑҫ вӑрри кирлӗ. Паян вӑрман хуҫалӑхӗсем питомниксенче хунавсем ӳстереҫҫӗ-ха, анчах ҫителӗксӗр. Теплица лару-тӑрӑва лайӑхлатма пултарать. Ун пеккисем Мари тата Тутар республикисенче пур, анчах вӗсем хӑйсен регионне ҫеҫ тивӗҫтереҫҫӗ. Етӗрне районӗнче ҫакӑн пек теплица тума сӗнет ҫутҫанталӑк пурлӑхӗн министрӗ. Ку тата хушма 10 ӗҫ вырӑнӗ тума та май парӗччӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Юрий Марков.